Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla maqilla mataqllatanchikpa uqankichkan wawqillaykuna panillaykuna kaynatam chay karamuchkanchik rimariyninchik nisqan programa kunan 26 junio killa horanchikpas 8:07 de la noche horapas avanzaykullachkan punchawpas pisiykullachkanña tawa punchawllaña kay killa ripukunanpaq. Taytanchikpa sutinpi rimakuykullay kunanñataq chiqapchasunchikña riki willakuykunata wawqillaykuna panichallaykuna ari willakuykuna kay lawmanta wak lawmanta chaykamullachkan tukuy willakuykunata qipirikuykuspa. Chaynaqa riki wawqichallaykuna panichallaykuna a ver kaypi rimarisunchik may chay willakuyninchik pakarukun willakuyninchikpas. Bueno, avanzasunchik, avanzasunchik, a ver. Ña nichkanchikña kay domingo punchawtas mana kanqachu energía eléctrica kay Huamangapi muyuriqkunapipas tanto kay tanto kay Huancavelica law chaynallataq Lamar law hinaspa Abancay lawpas wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces chaynaqa ariki bueno achkichanchikta achkichanchikta preparaykusunchik suqta horasmanta hasta chawpi punchawkamalla. Ña ninchikña kayna riki gobierno regional obrata rurachkan chay obra rurasqanta riki instalachinqa achkita nichkan riki musuq achkita musuq cablekunata alta tensionta chaypaq riki wañuchina mayna sutaywan consumen chay cablekuna. Entonces chaynapi riki wawqillaykuna pallaykuna kay corte kanqa. Mari mari wawqillaykuna panchallaykuna mas rimari kay programallanchikpi kunan riki kay llaki willakuypas pasakurusqa chisi tutaman wawqillaykuna pallaykuna en realidad kunan tuta achikyayman. Imataq chay pasakurunman kasqa? De que asalto kasqa wawqillaykuna pallaykuna kay localidad de Ñañura, distrito de Quiquijana nisqanpi wak provincia Quispe Canchas Cusco lawpi asalto kasqa. Tinsi riki chay asaltopi balatapas kacharisqaku. Justamente camión riki qispiykun balata kacharinku seguramente camión mana sayayta munarqachu balearunku choferta balearunku hinaptin choferñataq carrontin qaqata ripukun wawqillaykuna pallaykuna chaqay placa rodaje X5L 722 payta hapirun riki chay choferninta kay camionpata. Tiene que camión qaqataña ripukullan riki. manañas aguantayta atirunchu, claro, kirisqachiki timonta manaña hapirañachu, huk lawninmanchu qiwirura, bueno, inconsciente yapas wawqillaykuna pallaykuna baleasqaqa. Entonces volcakuykun riki, ukuman ripukun, chaypitaqsi tawa pasajerokuna wañukun, wañukun pasajerokunapas camionpi riqkuna. Hukninsi riki Jerene Quispe, chaynañataq Grimaldina Mamani, chaynañataq Segundina Mamani, hinaspa Nevia Mamani, mamallay mama. Todo ñañachantinkama Grimaldina, Segundina, Seviakunaqa todo Mamanikama. Lirine Quispella huk apellido. Chaynallataq nin iskay warmakunapas chaypis kasqa, hukñataqsi suqta killachayuqlla, hukñataqsi watachayuqlla. Chay choferqa mana wañuytaqa wañurunchu chay balawan, kirisqa tarikullachkan hospitalpi, pero según kay willakuyman hina pronóstico reservado nin wawqillaykuna panichallaykuna. Yaqa ninriki hasta rumitapas churarusqakum chay ñanman nispa. Chaynapi riki chay rumipi fuerza sayananpaq, como camión mas hatun llantayuq, rumiqa wantapas pasaymarusaq nispa pasakuykurqa wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynaqa tawa mayor warmikuna, iskay uña wawakuna, suqta llapankuqa wawqillaykuna pallaykuna, suqta wañukullanku. Pero mana chayllachu rirqa, kay camionpi achka pasajerokuna risqaku. Pichqas kachkanku hospitalpi kirisqa. Y chay pichqapitaq kachkan choferpas. Entonces 11 runakuna chay camionpi illallanmanku kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ña riki kaypi taqwichakuchkan, pero imaynata taqwichakuspapas maymaña chay asaltantekuna asal pasakun, quizaspas riki policía imakunapas riki, policiakuna mayor parte asaltantekunaqa riki yachasqanchikmi wawqillaykuna pallaykuna. A ver kaypi ima nintaq, a ver kay willakuy. Electricidad el día domingo. Buen día, su nombre y cargo, por favor. Mi nombre es A ver, kay apagonmantachus Para www.jornada.com.p nos encontramos el día de hoy en Electrocentro, donde se ha anunciado un corte del servicio de electricidad el día domingo. Buen día, su nombre y cargo, por favor. Mi nombre es John César Quispe Ancasi, soy gerente técnico, actualmente estoy encargado de la gerencia técnica y estoy apoyando en la ciudad, en nuestra sede de Huancayo. Se ha anunciado el día de hoy un corte, ¿nos podría comentar más sobre esto? Sí, el día domingo 28 vamos a tener un corte programado de 6 a 12 del día, en donde se va a ejecutar un trabajo de energización del conductor subterráneo, ¿no? Como protocolo de prueba debe estar mínimamente energizado 72 horas, eso es lo que nos indica la normativa. Esto va a permitir ya en definitiva liberar la interferencia que existe actualmente y que no permite, pues, en esa zona continuar con la construcción del estadio. Y con esta eliminación de esta interferencia vamos a poder, pues, continuar con los trabajos que están programados. Se ha anunciado el retiro de torres. ¿Nos podría comentar sobre esto? Sí, efectivamente. Hay un tramo que está afectando, ¿no? Está dentro de la zona de construcción del estadio, el cual, pues, actualmente alimenta a toda la ciudad de Ayacucho, a toda la región, de energía eléctrica. Entonces, estas torres están pasando, como vuelvo a indicar, con conductores aéreos por dentro de la zona de construcción. Entonces, esto no permite la continuidad de los trabajos. Entonces, en forma conjunta entre el gobierno regional y Electrocentro, se está eliminando esta interferencia y poniendo, pues, un conductor subterráneo por exteriores de la zona de construcción. Y este conductor subterráneo va a permitir inclusive eliminar distancias mínimas de seguridad y otro tipo de acciones que perjudican a la población. ¿Se va a cumplir las 6 horas o va a ser menos o más? Lo que nosotros tenemos calendarizado, cronogramado, es que como máximo se debe interrumpir el servicio a las 6 horas. Puede ser que terminemos antes, pero está perfectamente establecido este cronograma de ejecución. No, es muy improbable que se supere esa hora. ¿Y se tiene programado tal vez otro corte en el futuro? Sí, justamente este corte que vamos a hacer es para la energización en vacío de este conductor. O sea, por normativa mínimamente debe estar energizado 72 horas, ¿no? Entonces, luego de eso ya pasa la prueba de las 72 horas, se tiene que hacer otro corte para hacer ya una conexión definitiva y entre en operación comercial esta línea, ¿no? Este conductor subterráneo. ¿Y qué recomendaciones le podría dar a la población? Porque se encuentra un poco fastidiada, teniendo en cuenta, claro, que el domingo es un día donde están todos en casa, a veces utilizan este día para tal vez hacer actividades, polladas y demás, ¿no? Sí, efectivamente, en estos trabajos de esta envergadura y por el nivel de tensión que manejamos, es necesariamente se tiene que hacer un corte de servicio. No existe equipamiento que podamos trabajar en caliente en ese nivel de tensión. Entonces se tiene que hacer y verdaderamente afecta a la población, pero esto a la larga va a tener un beneficio tremendo, porque realmente va a ser todo ese tramo, va a ser subterráneo. Y en la zona de la avenida Azparren hemos tenido accidentes y en esa zona pues vamos a eliminar en definitiva las distancias mínimas de seguridad. ¿Por qué? Porque el conductor va a ser totalmente subterráneo. Y por último, quisiera agregar que esto cuenta con la autorización, se ha hecho el trámite necesario para la autorización de los INERMIN. Ok, muchas gracias por las declaraciones. Volvemos con más en el diario Jornada. Arí, wawqillaykuna pallaykuna, chaqayriki willakuy kay corte de energía eléctrica nisqanmanta kikin riki autoridad wawqillaykuna pallaykuna kay electrocentropi llamkaq willakaykamun hinaspa nin ari llamkaykunam kachkan nispa rikaw. Hinaspapas kay torre alta tensión allpa ukuntañam hamunqa, manañam altuntañachu nichkan. Chaysi chay llamkanankupaq energizananku nichkan rikaw. 72 horas, iskay punchaw energizananku. Ay, chaynintam kay Ayacucho lliw llaqta upyan, upyan nichkani consumen, consumen ninantam upyanchkasqanchik. Chaynintam wawqillaykuna pallaykuna kay achki hamun lliw Huamanga llaqta achkikunanpaq nichkan riki. Entonces chay altunta riki alta tensión hamurqa, chaytas kunan subterráneo allpa ukullantaña hamunqa. Chay torreta riki cambiaronkuña, seguramente chaynintinkuna chiki chay wicharikurun presión riki wawqillaykuna pallaykuna kay electrocentro. Bueno, kay aclaración, a veces niswanpa riki avisokunata churamunku, yan cortamunku, todo, cada vez, a veces rabianchik wawqillaykuna pallaykuna. Sapa vez John ya César kay electrocentro riki nimuchkan riki corte, corte, aw, kay watapa hayka kutitaña domingom cortamunpas. Pero natayri aguantananchik wawqillaykuna pallaykuna lliwpa beneficionpaqmi nichkanmiki, ¿no? Kunanqa subterráneollañam chay purinqa, manañam altunñachu, tinqa lliwtañam beneficiawasunchik nichkan riki. Mas rimari wawqichallay panichallay, mas rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq riki chaynallataq kay sasachakuypas pasakurun. O imataq warmatas riki, warma nichkan riki, aw, sipaschallaraq. Chayta riki parejan, parejanñataqsi riki mas watayuqña. Kachaykusqa rispayki kayta ukunman wischuykamunki nispa. Warmapas mana pensamientoyuqchu chay o imatapas kamachisqantachu chay kasukuspan ruran imayna cierto wawqillaykuna pallaykuna kachaykun ari chaysi kay qhari tanto warmi wawqillaykuna pallaykuna parejantin parejantin riki chaykamunku hinaspas riki auto chaypi sayariachkasqa chay auto ukunman rispay kayta kachaykamun nispa kachaykuptin riki kachaykun chay explosivota hinaspansi chay motoman qispiykus pasakunku chayna chay cámara seguridad graban nin. Chayñataq chay rato riki chay auto tuqyarun y chaypi chay auto ukunpi riki seguramente karqa runa, pero chay como cámara seguridad chaypi karqa chayta qatipaspa riki hapirunku tanto kay warmata chaynallataq parejantapas. Tinsi kay warma nin ari paymi niwarqa hinaptinmi ñuqa chaytaqa rurarqani manam kikillaymantachu nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna rimarinman kasqa. Ma rimari kay programallanchikpi chayñataq kay chincha chinchapipas tarirullanku riki warmata wañusqata. Ari kay warmata riki wawqillaykuna pallaykuna secuestrarunmanku kasqa mana warmallachu sino ya allin señorñaya pero warma nichkanchik riki José Jean-Pierre Gallegos Chunquiray 33 años paytas tarirunku riki kay chinchapi chakra ukupi wañusqata. Payta riki secuestrarunmanku karqa hayninpa punchawkunaraq seguramente recompensata mañakurqaku riki ayllukuna manachu kasurqaku manachu huñuyta atirqaku imaynaya hinaspa riki chaqaya chay runata riki wañusqataña tarirullanku chakra ukupi. Chay riki nin ancha riqsisqam karqa kay runaqa ancha llakipayakuq yanapakuq hinaspapas llamkarqa chay juguería Olivar nisqanpi, o sea chay juguería jugueriayuqsi kanman kasqa. Chay mercado número 2 nisqanpi kay chinchapi wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ninriki chaqaya chaypi riki asi asilla ya chaypi comerciante masinkunawan negociante masinkunawanpas riki llamkaq hinaspa a veces wakin comerciantekunaqa rispami ya kunallan aparamuwanki hukuchata nispami mandakuykuspan pasakun rantikunan atendikuq. Ami juguta prepararuspa riki ya sumaq servisqachataña pasachin hinaspa riki qun ya dejaykamun hinaspa kutikamun atendikunanta paypa riki clientenkunata hinaspaqa chaymanta ratonman tardenkunaman chayna riki paganakunku chaynatam qawanchik kay Huamangapipas wawqillaykuna pallaykuna entonces chayna runata chay qullqiyuqmi kay runaqa negociante nispa secuestranmanku kasqa. Ma rimari riki wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay programallanchikpi chaynallataq imam pasakun Acos Vinchospi wawqichallaykuna panichallaykuna ma kaynanakuspallaya pukllaychik ma kayna peleastinqa imaynama kayna chay brujeriakuna nisqankunatapas rurasparaqsi pukllanku mallay mama imam chay pukllaychik pukllaychik chaypama pukllayqa riki amistoso wawqillaykuna pallaykuna pero es kay pukllaykunam tukun Secopi hasta wañuykunapipas tukun. Limapi chay hinchas de Universitario y Alianza chaqwata ruwakustin purikunku Lima callepa wawqillaykuna pallaykuna. Kay Acos Vinchospipas kay llaqtanchikpa wawqillaykuna pallaykuna chay sachakuy pasakurun. Acto de brujería nisqanta hina partido ukupi rurasqaku ima ima pukllaytaq karqa juegos escolares nisqan wawqillaykuna pallaykuna mana ni huk liguillapas nada nada simplemente juegos escolares nisqan. Hinaptin chay riki brujeriakunata ruwanakuspa riki chaypi pukllanku y wakiqninñataq chiki ama imatam chayta ruwanki nispa riki harkakunku michakunku y chaypi riki justamente kay sikukuna riki miski rirqa. Kaypiqa manaña riki pukllayñachu gananankurayku hasta imakunatañachu rurankupas. Kay pasakunman kasqa entre las instituciones educativas Mariscal Guillermo Miller y Virgen del Carmen de Urpay. Chay iskay colegio riki tupanakusqa Mariscal Guillermo Miller y Virgen Carmen del Urpay. Chay tukurun riki Secopi wawqillaykuna pallaykuna. Porque chay huknin riki pasaykus brujeriata ruwasqa riki ama ganananpaq nispa y chaynapi kay pasakun. Kaypi a ver warmakunapi chaykunata a ver ruranku. Mana chayqa allinchu wawqillaykuna pallaykuna. Simplemente es un fútbol amistoso, ganaspa gananki, perdispa perdinki, imaynaman ganay dicioqa chay fraudestinqa, ya se llama pues fraude wawqillaykuna pallaykuna hasta pelota haytaypipas. Imaynacha pasakurqa, riki arquerotachusmi, profesor amawtachu karqa chay arquero imaynay kaypi qhawakuchkan machu señor. Payman riki chay huknin equipo contrario pawaykuspan wawqillaykuna pallaykuna muñecochata chay muñeco vudú ninkuchu anchay aparikuykuspa pasaykuspan ya chay brujasqa wawqillaykuna pallaykuna runa qhawachkaptin en pleno partido. Acto de brujería o daño ninku riki chayta. Imapaq chay arquerota o arquero mana hapi atinanpaq chayta riki ninku, o salar al arquero o embrujar al arquero para que no chape, mas chay misterio ninku riki. Entonces chayta ruwasqa riki chay arquero de Mariscal Guillermo Miller. Chay arqueronta riki chay brujasqa chay muñeco vudú nisqanwan pasaykuspa en pleno partido wawqillaykuna pallaykuna. Sichun kay Mariscal Miller ganaptinqa urpay gananman karqa riki chay partidota. Entonces paykunapa favorninpi nispa chaynapi riki wakiqkunañataq reclamanku imatam chayta ruranki wa wa hukninpas hukninpas y sikuña qallarukuyku wawqillaykuna pallaykuna. Ay, mana chayqa allinchu riki. A ver kaypi kachkan chay bulla ruwanakusqanku, aunque logotachusmi kaypi winarullanku. A ver si tenemos, a ver, imágenes. A ver, uyariykusunchik ya. Kay imaynas pasakunman kasqa. Ahí está. Usted deje, usted deje. Muñeco vudúwan wawqillaykuna pallaykuna. Eso no se hace, no se hace, pues. Mira, mira. ¿Cómo? Eso no es así. Hay que hacerle ver a la mesa. A la mesa hay que hacer ver eso. Mujeres también, pues por eso también es. Hay estudiantes, profesor, padre de familia. Hagan ver a la mesa eso. Vamos. O sea, ¿qué piensas? Mira. ¿Ah? Chay muñeco vudú imakunach kasqapas alcohol, ahí está este waqa nachus. Lleva este mi. Lleva, lleva. ¿Qué chupa? Iman sutin timulina chuak, aceite. Que eliminen a ese equipo. Nacho, no sé, ima chuak kakunpas. Mesa mapachkanku. Waqay jugadorkunapas kanchapi kachkasqaku. Ay, asirusunña wawqillaykuna pallaykuna, amawtakuna kayta ruran, padre de familia kayta ruran, me parece que son amawtas, estudiantekunapas, padre familiakunapas, waqay grabachkanku. Huknin huknin grabanakuchkanku, hayka videoch kaypi purikun wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, misa piña. Misa piña, wawqillaykuna pallaykuna. Ya, mano, pues no, no, mano. Están ganando. Nada, cosachamanta wawqillaykuna pallaykuna. Grabaqniqkunapas, grabaqninkunapas amirunkuña grabayta. Tanto desorden. Rikaynam pasarukusqa wawqillaykuna palaykuna. Ah, ahí está. Usted deje. Ah, ya, waka bolsanpimi kasqa, waka yana runami bolsanpi apasqa. Chay muñeconta, ahí está, quitarunku. Y bolsa ukupi kasqa, ahí está. ¿Cómo? Eso no es así. Bolsa ukupim kasqa, ya, ya, chayra musyarin. Wak yana pachayuq runamiki machu señorña wakmiki wayqakuykusqa, wayqanpimiki chay brujerianta apasqa ninmi, chaymi kay qhari, kay profesor, imayna kay pasaykuspan riki kay wayqachanta qichurun, chay kichakuruptin, tallikuruptin chaypi tarinku wawqillaykuna paykuna kay brujeria chaytam apanku riki hasta misakamaraq, misapipas mana solución kanchu wawqillaykuna panichallaykuna, chaypi yaqa nichkan tukurun riki, rabiapi, simple un fútbol amistoso porque kay pukllay riki entre instituciones educativas llaqtakunapi ruranku siempre amistoso encuentros wawqillaykuna pallaykuna, pero mana chaynachu tukuytaya ruranku wawqillaykuna pallaykuna. Yaqa nichkan reclamokuna karqa, tanqanakuykuna, insultanakuy, suspendisun kay partidota nispa, chay hasta huknin huknin tanqanakus chaypiqa riki más fuerteña wawqillaykuna pallaykuna sikukunaña riki miskikacharin. Más bien riki organizadorkuna chay padre familiakuna antes chayta riki sayarachin lliw lliwmanta sayaykuspanku chay reclamaqkunata riki sosegaykachillanku antes nin wawqillaykuna pallaykuna. Kanmi chay cábala nisqankuna, o sea, cábala, o sea, chay costumbrekunaya chay kanmi nispa, pero kaypi riki chay brujeriataraq rurasqa, refuerzo esotérico entre instituciones educativas wawqillaykuna pallaykuna, ama chaykuna kachunchu. Bien, kayta dejaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna, kunan pasasunchik kay aeropuerto internacional de Ayacucho. Imayna chay mana aeropuerto internacional Ayacuchopiqa nichkankichik, aw pantaron chay wiraquchaqa nichkan wakin asikuchkankichik. Ministerio de Transportes y Comunicaciones wawqillaykuna pallaykuna kay aeropuertonchikta kunanqa sutinchaykunku Aeropuerto Internacional de Ayacucho. Chaynaqa kay Aeropuerto Coronel FAP Alfredo Mendívil Duarte kunanqa kapuchkan chay categoría internacional. Qampas ñuqapas munaspaq avionllapi tutapas punchawpas pasakunanchikpaq kunanqa avionpas tiyamunqas tukuyras, incluso vuelos internacionales nisqankunatapas chaskinmanñas kunanqa, pero kay taksa avionkunallapi porque medidanchusmi faltachkan chay hatun avión tiyamunanpaq, chay hatun avionqa mas karuchapichusmi tiyan, pero kay normal tiyamunan avionkunaqa, por ejemplo, Boliviamanta directo o Chilemanta directo otaq Brasilmanta o Ecuadormanta directo Ayacucho hamunmanñas, porque chaypaqmi chay aeropuerto internacional chaskinmanmi avionta huklaw paiskunamanta nispa. Arí, kay Perupi kachkanman aeropuerto internacional, por ejemplo, Pisco kachkan aeropuerto internacional, pero mana sumaqtachu funciona, ima situación chay kakun, kunan chay aeropuerto internacional Cusco, kunanqa Chinchero nisqan moderno rurachkanku, Limapi aeropuerto internacional Jorge Chávez, chayqa riki el primera wawqillaykuna Jorge Chavezqa chay nichkanku categoriantapas, aunque media horata hinam suyanki chayanaykipaq, media hora hinatam suyanki lluqsimunaykipaq ninku, total congestión kakuchkan. Chaytam urgente solucionan nichkanmi, ñam chakata ruwachkankuña kay aeropuerto internacional Jorge Chavezpiqa, chay chaka Santa Rosa ninkuchu chayta, chayta tukurunqaku hinaptin ichaqa riki ya directoña pawan chayanqa riki autoykiwan porque mana aunque kachkan servicios especial, pero no sé ima problema kachkanpas ninpaq huk reporteta uyachkarqani yaqa huk media hora huk horata hinam demorasun lluqsiypi kay aeropuertomanta nispa nin chayllansi kachkan problema. Avionkunaqa tiyamuchkanña hatunpas taksapas incluso kay aeropuerto internacional Jorge Chávezmanqa tiyamunmanña riki chay aviones chay Boeing 767 ninkuchu chay machullay machu avionkuna chay Boeingqa manachus kay Ayacuchomanqa tiyamunmanchu. Pero sí chay taxakuna riki chay taxakuna tiyamunmanmi porque avionpa riki tukuy sayaymi aw. A ver kaypi qhawaykusunchik imaynam chay avionkuna tipos de aviones comerciales, ahí está. Aka kaypi kachkan avionkunaqa wawqillaykuna pallaykuna. A ver si tenemos actualmente, ahí está, kaytachusmi churaykusunchik aw. Hinatay kaychata churachaykusunchik aeropuertomanta sumaqta rimachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Kay altunpi kachkan, kay altun hanay lawchapi taxakunalla sutilla aw. Chaykunam wawqillaykuna pallaykuna tiyamun kay Huamangaman. Kay taxacha, kay hasta kay medianochapas tiyamunmanmi aw. Pero kay gordoniq kachkan kay azulcha kaymanta uraymanqa hatun aeropuertotaña o hatun chay aterrizaje ninkuchu chaynatañam necesitan wawqillaykuna pallaykuna. Esos son los Boeing, kaypipas tupaykasunchik, kaypi tupaykasunchik, ka machullay machu chay avión Hércules ninkuchu. Aunque chay Hérculestaqa kay Perupipas ejércitopa chay especial carga apanam ninku, chayqa tiyamunmi kay Huamangaman chay avión Hérculesqa. Kaypi kachkan sayayninpi avionkunaq kay machullay machu kay. Kaymiki chay Boeing kaypis Boeing. Entonces kay machusukunaqa manach kay Huamangaman tiyamuyta atinqachu. Pero ichaqa kay taxakunaqa tiyamunmi riki wawqillaykuna pallaykuna kay taxachaqa kay uchuychapas avionetacha, esos son aviones ya privados, privados, jet privados ninkuña kay taxachataqa. Entonces chayta sayayninpi qhawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna manam huk huk sayayllachu avionkuna, manam, sino na achka sayaymi wawqillaykuna pallaykuna. Iskaymiki chay, no kimsa, hukmiki chay Airbus nisqan, Airbusmiki chay taxakunalla, chay machusukunañataqmiki Boeing, Boeing 747, chay machullay machu, pero chaymantapas más machusupas kachkanraqmi. Chay aviones Antonov, chayqa manam kay Perumanqa chayamunchu, chayqa Estados Unidos, Canadá, Europa law, chaykunallamanchus chay avión Antonov nisqanqa chayan, chay kimsa clase. Chay Airbus nisqan eso o sea, avión bus ninanmiki, o bus avión. Chaymi riki, uf, llapa llaqtaman lliwchaman chayan, kay Perupipas chayqa chayachkan lliwchaman riki, kay Cuscomanqa chay Boeingpas tiyachkanchusmi, mas hatun avionkunachusmi Cuscomanqa tiyan, rikurqani chayman tiyaqta, bueno, son ima niswantaq kaypi tupachiy tupachiy riki kaypiqa huk avión tiray churaykusunchik, kaq kaymi chay machullay machu avión wawqillaykuna pallaykuna, chay kayqa Boeing. Ari hayka runataq kayman chayanqa kaynaña ventana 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 iskay machullay machu motorniyuq. Mientras kay nañataqmiki chay avión ima ninchikmi ima ninchik Airbus ninchik chay Airbusñataqmiki taksalla wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kaypi niwachkan kayta tukupasunchik kay rimayta niwachkanchik riki kaqaya aeropuerto aeropuerto de Ayacucho kunanqa kanqa aeropuerto internacional. Ministerio de Transportes Comunicaciones declaraykamun kay aeropuerto de Ayacuchota como aeropuerto internacional. Hinaspapas más modernización kanqa. Ari chay modernizacionmantaqa rimarqanchikñam, aw? Aympakuna, imaynanpitaq chay aeropuerto internacional tikrakuchkan porque achka runatañam chaskin. Puntata chaskirqa riki, chay puntata manaraq chay aviones low cost nisqan tiyamuchkaptin kimsalla semanapi, semanapiña kimsachalla tiyamurqa. Chaymantaqa kunanqa huk punchawllapi suqta qanchisña tiyamun, huk punchawchallapi, manaña semanapiñachu kimsa. Incluso kachkanñamiki, y puntamanta karqaña chayqa, ñam nimurqakuña ya aeropuerto kachun por escalas. Kay Ayacuchoman hamuchun, chaypi tiyachun, chaymanta richun Cuscoman, Cuscomanta kaqlla kay Ayacuchoman hamuchun, chaypi tiyachun, kutichun Limaman. Incluso kay Ayacuchomanta richun wak Apurímacmanpas y kay huklawkunamanpas, kay Yuncalaw Brain lawkunaman nispamiki chayta nichkarqaku, pero manaraq chay tanto Apurímacman tanto kay Yuncalawman funcionanraqchu porque necesitan kay Ayacuchopi chaypaqa imam chay este grifo, grifo de aviación chay falta. Y Cuscomanqa ñam karqaña, chayta riki suspenderurqaku, chaymantaqa kunan wata nichkaraku kaqllam chay vuelo imanaymi por etapas ninku, chayta riki kay primero kay Ayacuchoman, Ayacuchomanta Cuscoman, Cuscomanta kaq Ayacuchoman, Ayacuchomanta Limaman, chayna riki tiyananpaq. Entonces, kaqaya kaypi kunan kay sumaq willakuy chayaykamullan wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi niwachkanchik a través de la Dirección General Aeronáutica Civil, Paola Marín Ugarte, payriki directora wawqillaykuna pallaykuna, chaynataq gobernador regional de Ayacucho Wilfredo Oscorima, chaynataq gerente general de Aeropuertos Andinos del Perú, Alberto Yubi, chaynataq alcalde de la Municipalidad Provincial Huamanga, Juan Carlos Arango, chaynataq chay avión dueñokunawan, chaymi que representantes de las aerolíneas, chaynataq autoridades, diferentes autoridades y autoridades locales, paykunas participaykusqaku wawqillaykuna pallaykuna evento oficial nisqamu huñunakuypiya oficial, un protocolo especial kaymanta parlanankupaq citanakusqaku. Arí, ñam niki qayninpakunaraq rimachkaranchikña kay Ayacuchotas modernizanqaku ñas qullqi kakuchkanña nispa. Y chaypi parlaykusqaku internacionalización de aeropuerto. Porque ninku, arí, modernizaytaq modernizasun, hinaptin imataq faltan tuta tiyamunanpaq? Achkichan wawqillaykuna pallaykuna. Aeropuerto achkinqaña kay pista de aterrizaje. Pista de aterrizaje manam achkinchu wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangapiqa. Como puntamanta semanapi kimsallata tiyamuq punchawlla hinaspapas kichakuptillan mana riki achkita churankuchu. Tutayakun kay naqa kay avión tiyamunanqa. Kunanqa achkita chay modernización nisqanta ruraspanku achkita churanqaku chay pista riki kay alto lawmanta nisunchikyá kay Acuchimay otaq kay Vía Los Libertadores kay muyuriq riki kay Huascaró law otaq kay Picota law chaymanta rikusunchik hinaptin aeropuerto achkikunqa sutichalla wawqillaykuna sutichalla kanchakunqa. Y chay achkichata churanqaku tuta tiyamunanpaq, tuta tiyamunqa avión. Entonces chaqay nichkan chay internalización del aeropuerto nisqantas rimarisqaku llapachanku. Chaqay pikuna nichkanchikmi directora general de Dirección General de Aeronáutica payriki de Limapi, mama Paola Marín Ugarte, kaqay gobernador regional Ayacucho, tayta Oscorima, gerente general de Aeropuertos Andinos, Alberto Hugi sutin sutinra, alcalde de Huamanga, Juan Carlos Arango y representantes de aerolíneas. Y chaypitaq compañasqa chaqay wakiq autoridadkunapas y chaynallataq wakiq munaqkunapas representantes wawqillaykuna pallaykuna hayka runa chaypi huñunakurqaku. Hinaptin nichkan kay capacidad operativo nisqantapas mirachisunchik nispa. Arí kay aeropuertonchik chullallam chawpillanta wakiq aeropuertokunaqa riki kaylawninmi purinan wak chawpichaqa riki pawanallanpaqmi. Ñuqanchikpapiñataqmi que purinpas, pawanpas hina chayllanta rikaw, pero no hay problema, no hay problema chaymantaqa únicoqa modernizanaya capacidad operativa nisqanta, kay punkunkunapas achkiña punchaw hinaña kakunqa kay punkunkuna, yaykunakuna, chay avionman qispina chaykuna kancharikunqa o quizaya banda elasticatapas chura imanqakupas, no sé, manga ninkum chaytaqa, mana bandachu, wakinqa manga ninku, bueno, o escalerallachu kanqa, imaynaya, pero modernizanqakusá. Kay ñuqa kusisqa kachkani wawqillaykuna, pallaykuna, porque aeropuertonchik tumpa despreciasqa hina karqa. Ñuqa ni mayllantapas pensarqanichu kay aeropuertonchik internacional tikrakunantaqa. Ah, pima pima piensachkaq, manam chaytaqa ni rimayllapipas uyarirqanchikchu, pero chay propuesta hamusqaña, kaqaya ña aprobaykunkuña nichkanmiki. Aqay nichkan riki kaqaya kachunya primer paso proceso técnico nisqan. Chay proceso técnico riki ruraykullanqaku, chaynallataq chay capacidad operativa nisqanta pas llamkanqaku, y chaynapi chay achki kanqaña hinaptinqa hasta tutapas avión tiyamunqaña. Lo más importante, chaqa nichkanchik huklawmanta aviontapas chaskinmanña. ¿Ah? Por ejemplo, kay Huamangapi tiyachaykamun, por ejemplo, Quitomanta hamunqa rikaw, Quitomanta kay Huamangapi tiyachaykunqa, hinaspaqa kay Huamangamanta kaqlla pawachaykuspa hasta nakam Boliviakama chayanman, aw? Podría ser, podría ser. Otaq riki kaymanta, aw? Kayman chayaramun hinaspaqa Brasilman, aw? Brasilman siqakuykunqa. Y ñuqata kusichiwan wawqillaykuna pallaykuna kay aeropuertonchik internacional chaqa nichkan modernización de la infraestructura chaymi kakunqa, chaypaq chay kachkanña qullqi hayka 10 millones de dólares, 10 millones, chaynasu kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna qullqi ña riki kay noviembre killapi llamkayta qallaykunqakuña. Mientras chay llamkanankukama imaynaya karunqa avión tiyamunqa hinallachu manachu otaq avión tiyaramuptinchum chayna huk horakunapi llamkanqaku, musuq pistatachu hinanqaku, no sé, ima procesokunata ruranqaku chay proyectopi imakunaya kachkan, único niwachkanchik modernización kakunqa nispamiki. Kay noviembrepi qallarinqa, kunan kachkanchik juniollapi, junio, juliomantaña ña, julio, agosto, septiembre, octubre, tawa killa, chay tawa killachiki chay sumaqchata riki kaychantan wakchantan nispa markachaykunqaku, nispa noviembremantaqa obraña qallakuykunqa wawqillaykuna pallaykuna. Nichkantaq circotapas, circotapas suma sumaqta riki kunan, aunque circosqam kachkan aeropuertoqa. Circochayuqmi kachkan, pero chaytapas kunanqa sumaqtañas allichaykunqaku o cambianqaku quizás huk musuq circowan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces circosqacha kanqa mana ni ukuchapas yaykunanpaq. Mana yaykunqachu ukuchapas wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkan 7000 metros de cerco, a ver, chay cerco kanqa con tecnología moderna, mamallay mama, sensorniyuq kanqa chay cerco, Runa altunta pawayta munanqa o imaynatapas yaykuyta munanqa, entonces chay sensor riki titit titit niykaramunqa, ahí mismo chay policía aeropuertuaria, chaypi kachkan comisaría en aeropuerto ukupipas rikaw, paykuna ahí mismo pawanqa riki wawqillaykuna maquinallawan haypaykunqaku, entonces seguramente chay sensorkuna hinaspa chay iman cámara o cámara seguridad, chay fibra óptica imawanrapas karunqa, chay nichkan riki iluminación perimetral luminaria con LED, mamallay mama lliw muyuriqsi kancharikunqa chay LED nisqawan, claro, LEDqa manam llumpaytachu gastan, chay punta focokunam gastaq riki, chaynataq sistema video vigilancia monitoreo en tiempo real, chaykuna tecnologiatapas churaykunqa wawqillaykuna pallaykuna. Tecnología yaykuykullanqa, chayriki nichkan qaya primer trimestre 2026, tercer trimestre, mana primer trimestre, sino tercer trimestre, claro, noviembre, diciembre, chaypim chay qallaykunqa, hinaspataq nichkantaq kanqam chay sistema portátil de luz de balizamiento imataq chayqa luz de balizamiento nisqa wawqillaykuna pallaykuna hinaspataq nichkan chaqaya tutapaqpas achkichata churanqaku o hinaspa avionkuna tiyamunanpaqpas ña kanqaña más horas de vuelo. Ah, claro, necesario, riki, más horas de vuelo. Ay, kay kay Huamanganchikmi chaynaqa runaqa chayakamunqaña maymantapas chaymantapas wawqillaykuna pallaykuna hinaspa nichkantaq kachunña chay competencia comercial nisqanpas, chaqay nichkan kay aeropuertonchik kichakuykunña al mercado internacional wawqillaykuna pallaykuna kay internacionalización de aeropuerto nisqanwan. Chaywanqa nichkan turistakuna mas chayakamunqa chaynataq movimiento económico kaypi kakunqa kayninpa chay aeropuertomantaqa rimarqanchikña waw achka runamiki chayakamusqa killan killan wawqillaykuna pallaykuna astawanña kunanqa mas runa chayamunqa chay nichkan riki desarrollo económico chaynataq riki chay qullqichawanqa kay Huamanganchik masta modernizakunqa mas kanqa empleos oportunidades nispa nichkanku lliw ayllukunapaq artesanokunapaqpas artesanos claro chay artesanía turistakuna rantikunapaq emprendedores chay emprendedorkunapas as musuq productokunataña kunaqa lluqsiykachimuchkanku seguramente kay redes sociales uyarinkichik kay producto wak productotam lluqsichimuchkan incluso kachkan ferias de emprendedores chaykunatapas rurachkanku entonces ahí está wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq red aeropuertaria descentralizada chaytapas tanqachkanikun desde Ministerio de Transportes y Comunicaciones nichkan. Hinaptinqa kaypi nisunchik ya autoridadkunata allintam ruraykullasqankichik, allintapunim kaywanqa wawqillaykuna pallaykuna ruraykullasqankichik, mana chayllachu o sino o a ver kaypi churachaykusunchik kay kayta wiñachaykachispa kaymi chay nankuna qillqachankuna a ver kaq kaypi kachkan riki punkun ay aeropuerto punkun chaynallataq nuestros artesanías wawqillaykuna pallaykuna kaq kaynatamiki huñunakuykusqaku kayna ukuchapiraqmi chay ceremoniata ruwasqaku wawqillaykuna pallaykuna aeropuertos andinos del Perú kaqay kay avión avión kay aeropuertonchikpiqa uraykamuchkan. Ahí está también, ahí están nuestros pasajeros, pasajeronchikkuna paykuna. Aquí están nuestras autoridades, ahí está con sus respectivos credenciales. Modernización del aeropuerto y internalización, aunque chay modernización paqa ñam presupuesto karqan chaymantaqa rimarqanchikñam, pero lo más importante, internacionalización del aeropuerto, wawqillaykuna panichallaykuna. Chantaqa imataq faltawanchik? Simplemente kay tukuchaykuchunkuya chay modernizacionta hinaptinchik qawasunchik. Tutakunapas kay horakunapas seguramente avión tiyaymamuchkanqapas. Utaq avión pisiparunqa alton pawayta hinaspaqa ma Ayacuchopi tiyachaykusaq ninqapas. Entonces una paradita, huk rato sayachaykuy. Chaypis kanmanmiki. Hayk'aqtaq avionkuna riki pisiparun hinaspaqa atisqankupim tiyachaykunku. Esta peliculakunapas qawanchik riki chay avionkunamanta utaq riki chay ima imapas pasakun avionkunapi hinaptinqa ya samachaykusunya maypitaq kachkan aeropuerto karu superaq manam Limakamaqa atisunchu Huancayokamaqa manam kay Huamangallapin tiyachaykusunchu tiyachakuykunqaku rato riki. Y chaykunapaq allin servichakunqaña kay Huamangan tutapas punchawpas manaña riki incluso de emergencias. Porque kunanqa mana tuta tiyamunmanchu paqway wawqilla punchawqa bueno emergenciata chaskiytaq chaskinmanchik. Bien, autoridadninchikkunata kaypi felicitasunchik wawqillaykuna palaykuna y lo más importante lliw llaqtapaq riki serviasunchik kay aeropuerto internacional de Ayacucho. Ma rimari wawqillaykuna palaykuna ma rimari kay programallanchikpi chayñata riki chaynallataq secretario general ONPE paysi riki renunciakurun wawqillaykuna palaykuna equipo computadoraykunatam lliw ñitiparunku y chay ukunpi o sea chay sistemapi chaytam chay información ninchik o datos ninchik chayta lliw cambiaparunku nispa wawqillaykuna pallaykuna kay secretario general de la ONPE abogado Elar Juan Bolaños Llaños presentaykurun primeramente denuncianta hinaspa renunciakurun anki kaypi nichkan primeroqa denunciasqaraqsi hinaptinsi imatama denunciankiqa nispa niykuptinku obligaykusqaku renunciananpaq nichkan huk rimaypiqa obligarqakum renunciananpaq imaynama kay paykunapa contranpiqa nispa. Ciertochu chay obligasqa renunciakun icha voluntariamentechu chaytaqa kikin yachakun wawqillaykuna pallaykuna wakin nichkanku obligasqam imaynam chay denunciawankikuqa ya mejor renunciay renunciay kaynapiqa llamkaswanchu nispam renunciachirqaku nispa huk rimaypiqa nichkan pero hukpiñataq nichkan riki kikillanmi renunciakuykurqa porque kay kay denunciaptin mana kasunchu hinatin mejor renunciakusaq chaynapiqa nispam pasakun nispataq rimanku wawqillaykuna pallaykuna. Primero kaypi nin kay ONPE ukupim kachkan enfrentamiento dentro de la organización ukupipuni imaynan chay kaqay kay elecciones regionales municipales nisqanpaq chaypaq riki ña qillqachkankuña chaypi kachkan riki chay datos wawqillaykuna pallaykuna paypa makinpi o información nisqan chaytas lliw kuyuparachinku huk churasqa karqa paykunapa trabajon chaymantaqa huk datukunaña rikurirun. Entonces chayna kaptinqa quizá kay eleccionpipas chaykuna pasakurqa wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kaypi nichkan mistirimaypi, mistirimaypi llapanta ñawinchaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan hay factores graves vinculados a la manipulación de mis equipos de cómputo con información que yo no he generado. Kay kaypi claro y claro nichkan. Computadoraymanmi huk datoskunata winarapuwasqaku manam ñuqachu chaytaqa winachirqani nichkan. Ni redactado manam ñuqachu qillqachirqani nichkan. El ingreso constante de solicitudes por el sistema de gestión documentario y vulnera grave afectación a los datos personales. Solicitudkunas chayakun huklawninta kaylawninta waklawninta, pero chayqa normalmi que chay trámite documentario ruwaypiqa gestión documentaria nisqanpiqa, pero kay musuq datukunata cambiaparunku hinaptinsi riki chay normal funcionamiento mana riki allinchu chaqa afectachkan datos personales nisqanta ninmi wawqillaykuna palaykuna. Chaysi riki kay secretario renunciaykun kunanqa ex secretarioña, porque renunciarusqanmantaqa ex secretarioña riki wawqillaykuna palaykuna. Chaymanta riki imanintaq ONPE ONPE nin manam chay ex secretarioqa yanqam riman may prueba kanchu manam prueba kanchu nispa wawqillaykuna palaykuna. Pruebata mañakun yanqam kayqa denunciakun nispa wawqichallay panichallay mana ni kasuq tukunkupaschu. Paykuna limpiakuchkan ONPE pone chay Corbietopa chay reemplazon pachas. Payriki nichkan manam kanchu, chaqay chay fraudemantapas nichkan manam fraude kanchu, entonces imatataq pakachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay denuncia pública riki ruraykullan chay carta renuncianta, kay tayta sutin kasqa Elar Juan Bolaños Llaños, kay tayta Elar riki renunciakuykun, hinaspa chaypi riki declarakuykun riki. Arí, manas pruebata presentasqachu chay renunciasqan hora, simplemente qillqayllata riki, sutinchaylla, sutinchaykurqa sin prueba. Hinaspa nichkantaq chay carta de renuncianqa manam admitisqaraqchu. Chayraqmi qhawasaqku payqa chay cartan dejaykuspa ripukunña nichkanku. Manam ni cartanta qhawanikuparaqchu, chayraq chiki qhawasaqku, chayraqmi secretaria makillanpiraq kachkan, chayraq chayamunqaku. Hinaspapas chay denuncianpi riki manam medios probatorios nisqan ni evidencias nisqanta presentamunchu. Chaynaqa chaykunapas sustentanamiki, manamiki kaynan pasaron, waknan pasaron niykuyllachu nispa paytapas chaqayqa wawqillaykuna palaykuna mana kasuchkankuchu. Sichu denuncia hinatinqa por algo serapis wawqillaykuna palaykuna. ONPE imatataq pakan hinaspataq kaypi nigachkan manam chay denuncianman hina rurayqa kanchu nispa wawqillaykuna palaykuna. Imatataq pakachkan. Algo wawqillaykuna palaykuna kaypiqa qhawachikuchkan chaytam riki. Sutillam riki pakachkan kay ONPE wawqillaykuna palaykuna. Más bien chiki kay denuncia kaptinqa, a ver, investigasaq ciertochu chay manachu taqwichakuykusaqya ninmanchiki wawqillaykuna palaykuna responsable kaspaqa chaynami autoridad kayta deben. Ari pay denunciakuykun, a ver, denuncianta qhawarisaqkuchiki pero chay denunciakusqanta chik investigasaqku ciertochu imaynaya. Kunanqa manam kanchu prueba, yanqallam riman, más bien yanqam tumpawanqa nispataq chay acusaykurunku wawqillaykuna palaykuna. Ay chay pruebakunatapas presentaykunman karqa, mas chay pruebantinqa mas allin kanman karqa rikaw. Datuykunatam lliw alteraparon nispami nichkan. Pero hukchuy yanqa chayta rimanqa kay chay ex secretariopas wawqillaykuna palaykuna. Hukchuy chay yanqa rimastin pasakuspan hachachanqa wawqillaykuna palaykuna kay ONPEta. No creo, no creo, ñuqamantaqa algo turbio. Chay manipulaptinkuqa posiblemente wawqillaykuna palaykuna kay elecciones pasakusqan chay conteotapas chay lliw manipulachkanku externos chaytaqa ari kay denunciakunapi ñam rimarinkuña. Posiblemente un hackeo, chaqay hackeomantapas rimanku, pero manamá chay investigaq pipas kanchu kay Marica, Mari Carmen nichkanchik kay mama Patricia Benavides paymi riki chayta investiganan karqa, pero como paypa makinpi kachkan kikista fujimorista hinaspa chay cuellos blancos amaqta izquierdakuna chiqniq, porque sichum chayta investigan hinaptinqa favorecenqamiki Keikopa contranpi kanqa. Calladito, calladito, maqtaychataraqmi qharichallañam controlarqa eleccionta rikaw minuto a minuto. Pero fotokunatapas tomachikusparaq, pero may ima denunciapaqpas actuanchu wawqillaykuna palaykuna. O sea, solamente apariencia, solamente apariencia. Ma rimari wawqillaykuna palaykuna chayñata riki kay yachaykunamanta rimarisunchik kay tukupananchikpaq. A ver, ima yachaytaq kunan tutapaq kawachkanchik wawqillaykuna palaykuna. Científicokunas kunan ruraron imata? Científicos argentinos, Argentinapi kaqkuna kachkasqa científicokuna, paykunas ruraron huk dispositivo nisqanta huk maquinataya. Chay máquina riki kay microplásticos nisqanta hurqunman. Chay rayos ultravioletas nisqanwan. Entonces, claro, chay cuestanchu imaynaya kayqa prueballaya, manaya chay microplásticos nisqan hurquytaqa qallarinkuraqchu, sino cientificokuna riki hayparonku huk dispositivo casero nisqa huk maquinata fabricaronku caseramente, chaypi riki kay rayos ultravioleta ninchu chayta utilizaspa chay microplasticokunata chinkachinku. Entonces, mayna allintaq kanman kaykunata masta qatipanmanku, analizanmanku, hinaspaqa quizás chiqap maquinataña ruwaykuspa rikaw yakuta chuyayachichkanmanku chay microplasticokunamanta. Uf, lamar quchapas microplástico huntay huntay hasta challwakunapas microplástico hasta yawarmanpas lliwñas yaykurqun. Chay plásticoqa riki chay uñuy ñutuchi chay microplásticoqa riki mana chulluq wawqillaykuna pallaykuna, manataq riki kay células nisqanwan chapukunchu. Más bien chay montonakurun hinaspaqa hucharun, kirpakurun, hinaspaqa imatan ruran? Unquchin riki, imaynam chay wasikiman hamuq chay cañería tapakurun, o chay desagüe tapakurun, aturakurun, anchayna aturachin kay microplasticoqa cuerponchikta nichkanmiki. Yaqaya primer investigación kachipi karqa rikaw, Kachita a nivel mundial investigarqaku hinaspa lliw kachipi tarirqaku chay microplástico nisqanta. Chaymanta qipakunata investigan hinaspa ninku lliw llapan challwapim kan chay microplásticos. Chay sapa sapa fin de semana o sapa kuti riki pescado frituchata otaq cevichepipas o ima mikuypipas mikuchkanki microplásticuyuqtañam nichkankumiki. Ya, microplástico parte de la vida cotidiana wawqillaykuna pallaykuna ya mana alimentochu chayqa más bien riki huk producto extraño. Entonces ari kay plasticokuna quizás ñawinchikmantaq chinkaykun rikaw ismuchkaspa tukuchkaspa mana ismunchu en realidad solo queqa intiwanmiki ñutupakuyta qallakuyku hinaspam ñutupakuchkaspa tukurun ñutuy ñutuycha. Chay nichkanku chay microplásticoqa hasta kay wayrakunapipas purikuchkanmi nispa yakukunapipas hasta allpanchikpas microplasticollañam kachkan mayukunapas nispam nichkanku. Y chay necesario purificanapaq riki wawqillaykuna panillaykuna. Kaypi riki chay investigadora de CONICET, ¿no? Mar de la Plata, chaypi riki llamkaykullanku dispositivo doméstico casero nisqanta. Chayta riki Carla Di Luca nisqan umalliykusqa, jefa de proyecto del Instituto de Investigación de Ciencia, Tecnología, Materiales ITEMA, chaypi ganaron premio tapas wawqillaykuna pallaykuna chay dispositivowan. Pero es un dispositivo casero, concursollapaq chayta rurarqa, rikaw? Pero kayta hukaqnin empresa hapiykuspan fabricamunan wawqillaykuna pallaykuna, purificador de microplásticos nispa riki wawqichallay panchallay. Kaypi nichkan ari iskay etapam kachkan, primero chay luz ultravioleta, chayta riki kachaykun, chaymi químicamente chay microplástico riki tikraykarin, y chay nanoplástico micro o nanoplástico chaysi riki chay facilchallaña hapi, chaypaqtaq riki chay hapiqnin kachkan huk material poroso nispa, y chaytapas fácil rurayllam, todo es imaninmi chay es doméstico, casero nispa nichkan riki wawqillaykuna panillaykuna. Entonces kaytaq concursollapi riki chayta haypaykullanku. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, ma rimari chaynallataq parapas parachu runtupas runtuñachuqaya, kaytaq para qallariypim rimarinanchik karqa rikaw. Hayninpakuna ñam rimarqanchikña, pero kay parapas manañas parañachu, runtupas runtuñachu. Imaynanpi chayta nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay parapim kunanja manaña riki chay upyanapaq hinañachu hamun yaku. Kay yaku ña hamuchkanña kay lluvias ácidas nisqanwan. Incluso qaynawata rimarqakuñan chay punta parakunaqa chay hacha param nispa. Incluso kunan wata waka napi Irán lawpi pararqa yana para wawqillaykuna pallaykuna. Tinsi chay yana para riki carrokunap hawan, wasikunap hawan, pistakunapi tikarqarin aceite hina wiswi. Tin chayta ninku imaynanpitaq chay tikaramun? Ah, como kay Estados Unidos, Israel bombardearon Iranta chay refineriankunata, chaymi que rupaspan chay husniyninpi altoman chay petroleota aparun husniyllapiyá. Chay husniyñataq riki kay parawan chapukurun y chaynintin chaykaramun. Hasta carrokunatapas lliw hachacharusqa yanallataña sasa mayllanataraq rurarun. Puntataqa kay para karqa riki chuya paracha, limpio paracha upyanapaq hina, kunanqa manas upyanapaq valinchu kay para. Ya no es potable, may llaqtapipas manañas kay para potable, potable imaninantaq limpio upyanapaq servikun. Entonces kay paraqa hachachu? Sí. Incluso chaqan nirqaykichikña, incluso pasaq programaykunapi, colegiopi kachkaptillayraqmi, amawtay nirqa qipa punchawkunataqa chay lluvia ácida nisqanmi chayamunqa, kunanmi parapaq riki tarpukunapaq servikuchkanraq kawsayninchikpaq uywanchikpaq. Imataq chay lluvia ácida? Lluvia acidapiqa riki hamukun total Ariki químicamente malograsqa. Quratapas, sachatapas ismuchiq riki químicamente. Chaypam chay lluvia ácida. Chaymi chayamunqa qipa punchawkunataqa ninkum riki wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpitaq kay parapas manaña parañachu, o sea mana chuya yakuñachu, mana upyanapaq hinañachu, porque chaqa nichkan chay llumpaysi kachkan chay químicos, chay químicokuna chaqaya niwachkanchik riki kay sapa punchaw kaqaya kay sartenninchikpi kachkan frichkanchik chay grasas saturadas chaypis altoman subichkan. Maquillajes, maquillajes chaypas waspirichkan yaqa alco alcollaña. Chaynataq ropa impermeables, envases, mikuy envasekuna, chay vasochakuna, chay plasticochakuna ya, aysakuchakuna. Chaykuna riki ñutukuruspan altoman rin hinaspa chay chaqrukun, ya sea napipas kayna microplásticos nisqanpi utaq husniyninpi hinaspa chaqrukun kay puyuwan. Hinaspa chay hacha paraña chayamun. Hacha paraña hinatinqa chayqa manaña servikunñachu plantapaqpas wawqillaykuna pallaykuna. Y chayqa comprobado, ñuqa comprobani wawqillaykuna pallaykuna. Porque ñuqapam kachkan plantachaykuna, especial plantachakuna. Chay plantachakunam para qallariypi chaynallataq para tukupaypi kay para nuyurun hinaptinqa chakikuyta qallakuykun. Por ejemplo, para qallariypi allin verde verde wiñachkan hinaspa qilluyakuykamun. Imata hapirun? Para paraykamutillan mana paranchu hinaptinqa normal utaq paran para siguikuykun hinaspaqa mayllarun hinaspaqa chay paraqa allintaqma como limpiapayan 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 hinaspaqa allin mantienen. Pero chay para tukupaypiqa no sé ima chay hapiramunpas chaypas igual kañarun wawqillaykuna pallaykuna plantachakunata, pero ñuqa plantachaykuna especial chaypim qhawani wawqillaykuna pallaykuna, esto es comprobado. Que eso wakiqninchikkunani chaytapas ni cuenta tukunchikchu, principalmente pampapi riki, pampapi chayara allpapiqa riki, ya ni cuentatas tukunkichu riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kachkan, chaqa nichkan wakiq lawkunapiqa niveles por encima lo recomendado nichkan chaynas kay hachakuna hamun parapi. Kunanqa pay parapas puro químico parakamuchkan, chaypa sutin lluvias ácidas wawqichallay panichallay. Bueno, kaykama karqa riki kunan tutapaq rimariyninchik, chaynaqa paqarinña riki mas willakuykunata qhiparikuykuspa chaykamullachkasunchik. Ya son ya 9:14 de la noche. Ripukullani pasakullani wawqichallay panichallay. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.